ya, masuk ke bengkel Acer 2920Z. Acer 2920Z. Kondisinya coba kita cek. Kita kasih charger dulu. Menyala ya, kita on. Tidak tampil ya, sudah diganti RAM segala tidak tampil. Oke, nyala tapi tidak tampil. Lampu indikatornya nyala, tidak tampil. Acer 2920Z, kita cek dulu. Sudah kita bongkar ya. Begini, 2920 itu adalah kasus yang sering terjadi, hidup tidak tampil, dan saya yakin konsumen sudah pasti sudah coba buka RAM-nya, ganti dan sebagainya. 2920 itu permasalahannya ada pada menggunakan IC neck token. Neck token itulah yang sering bermasalah seiring dengan umur pemakaian. Jadi kita harus ganti dengan memodifikasi menggunakan kapasitor 330 sebanyak 4. Beberapa kasus yang lalu seperti 4732Z, 4736, terus semua yang laptop yang berbasis neck token itu biasanya kalau pemakaiannya sudah setahun 2 tahun lebih, kasusnya tidak tampil, coba langsung diganti saja neck tokennya. Kalau bukan neck tokennya, baru kita cari kasus yang lain. Tapi nggak apa-apa, ini diganti pun nggak ada masalah, karena memang ini akan ada umurnya kapasitor neck token ini. Untuk itu kita harus buka prosesornya, karena ini ada di belakang, di baliknya ini pasti dudukan prosesor. Prosesornya kita copot dulu karena kita akan panaskan, kita akan ganti. Nah, ini yang ingat ya, ini harus dibuka untuk menghindari prosesornya bermasalah panas, untuk cari amannya saja. Lihat ya, ini prosesor sudah diganti. Ini kita langsung buka saja stoknya ini ya. Ya udah ya, kita simpan nanti untuk menutup kembali supaya rapi. Dan sekarang kita buka ini hasilnya. Panasnya jangan terlalu panas, jangan terlalu tidak panas, ya sedang ya. Agak lama ngangkatnya nggak apa-apa, karena ini biasanya coba ini ingat, nih udah dia ada berlapis-lapis ya, sabar saja, kita kasih lagi.
Nah, dia berlapis-lapis. Kita cari selah, congkel-congkel, cari selahnya untuk ngangkat. Kalau belum terangkat ya jangan dipaksa. Kalau sudah terangkat, ikuti saja dia. Buka dulu pelindung-pelindung ini, bersihkan. Hati-hati jangan sampai kena IC sampingnya. Nah, ini sudah mulai terbuka ya, tuh. Ini lapisan terakhir sudah, tinggal kita bersihkan semuanya. Nah, ini kita bersihkan sisa-sisa kotoran di sini. Nah, ini udah copot. Lihat. Ini juga kita copot. Nah, ini isinya kita copot ya. Ya udah, tinggal kita kasih kuas saja, kita bersihkan. Kita tunggu dingin, kita kuas, kita bersihkan. Ini sudah kita bersihkan dan kita sudah siapkan kapasitor 330. Ini sebanyak 4 ya. Nah, sebanyak 4. Plus min, plus min, plus min, plus min. Dan kita pasang plus di depan. Ingat, ini bagian plus, ini bagian min. 2 garis ini. Ini plus, ini min. Dan ini juga nanti akan begini, terserah mau bagaimana, yang jelas ini dibikin begini juga boleh. Plus min. Kemudian ini juga begini ya. Lihat, plus min. Lalu ini juga begini, mau menghadap ke sini juga boleh, dibikin begitu. Yang penting plus min, positif negatifnya kena di 2 garis ini. Ini plus, ini min. Ini plus, ini min. Gitu ya. Atau mau dibikin sejajar begini supaya kelihatan rapi, silahkan. Nah, plus min. Oke, pemasangannya seperti ini. Oke, kita sekarang pasang pakai solder saja. Ya, sudah ya. Sudah kita pasang nih. Lihat. Nih, plus min, plus min. Saya zoom. Ya, tuh. Plus min, plus min, plus min, plus min. Ini ada 2 garis. Ya. Ingat jangan terbalik, 334. Yang kita bersihkan.
Kita cek apakah sudah menempel dengan benar. Oke, kalau belum menempel kita tambahkan timah sedikit untuk merapikan, untuk meyakinkan bahwa ini sudah nempel ya. Oke, sekarang kita rakit kembali, kita pasang prosesornya dulu. Coolingnya kita pasang. Oke. Sekarang kita pasang power. Soket powernya. Oke. Lalu LCD kita pasang LCD-nya. Oke. Sekarang coba kita tes. Kita kasih arus tes. Kita kasih tes charger ya. Oke, sudah on ya, tinggal kita power. Nah, tampil ya, sudah tampil, lihat
Jadi tadi kapasitor next token ya. Itu oke, sudah tampil. Selesai sudah. Esor 2920 servis dengan cara mudah.